Bonjour à tous. Bon, androany ndraiky somary zavatra hafa hely. Misy vahiny atsika, tsy iza izany fa Tsaiky Mahola Morgan. Viavy malaza. Dia ny anaovantsika izy, resaka question. Anao zegny mametraka question aminahy, dia zaho mametraka question aminao. Dia zavatra magnitikitiky zany toy ny akoanao eto niany, sy magnitikitiky le olo mpankafy atsika. Dia karaha zegny koa amalianao azy. Bon, question voalohany. Satria nisy raha zay nalaza agnatin'ny fotoagna fohy hoe nisy vidéo zay mihely mandeha agny. Zahay ary mbola zaha tegna hoe tegna fa henjagna mihitsy badody. Bon, question amizay, ninao ve igny bobo nihely nagnerana Facebook igny sa tsy ninao ziny? Izy igny malôha tsy ninahy izy igny tsy ninahy. Zaho moa mbola tsary nagnano vidéo karaha igny feky tamin'ny fiainako. Zaho tsary nagnano karaha igny feky. Na tamin'ino mbola tsary navita vidéo karaha igny zaho. Ary izy karaha igny tsara be, ny zaho tsara be mangala olo ny tsara be ndraiky viavy igny tsy mitovy feky zegny e. Na resaka position arabenay tsy mirigna feky. Tsy mitovy feky. Raha magnano zegny. Mety possible satria io zegny hagnano vidéo direct ohatran'izao. Ndraikindraiky zegny maquillage jiaby tsisy, vidéo direct karaha hoe tsy dia misy beauté zegny. Zahay ary mbola hoe tegna sahirana hoe izy marigny sa tsy izy. Bon, mety tsy karaha igny zegny nihinao tsy zay? Tsy karaha igny feky ninahy. Ninahy tsy mainty be karaha igny. Rose. Tsy mainty be karaha igny feky ninahy. Raha magnano igny tsy ninahy izy igny fa olo tandoto za dia nagnanaovan'jareo montage fa tsy ninahy feky vidéo. Resaka montage zegny vidéo mandeha. Ary zahay efa henja ambahatra an'izany zigny e. Nagnanaovako izy igny feky zegny tsy haiko feky hoe na za taitry be za nandifasan'olo izy io, za moa tsy nahita izy vidéo fa capture vidéo nalefan'olo taminahy tegna hoe raha olo tsy mahay malôha tegna hoe sôranà le raha. Fa tsy za tompo vidéo igny na fa mandeha hoe na agnanaovako izy feky zegny hoe na tsy haiko feky e, tsara tagnatin'ny menimena, tsara tagnatin'ny programme-nahy feky. Tsy za tompon'igny. Question-nao satria moa anao malaza hoe mitondra hoe 23 centimètres zegny. Ke izy boka sarotra ny tena hoe tsika midia araiky karaha igny tsapatsapo zipo ke maro maraha zegny koa satria boka za sy forme tia lavalava raha mavidy za tia lala milanja. Ke maro maraha tegna 23 centimètres maro ma izy koa saranao fogna zegny hoe mitady hoe andafonao zegny hoe misy viavy hoe maro saraka aminao. Misy baka lalahy magnano zegny hoe za tsy pecto hoe za milanja fa raha ndraiky le viavy tonga ka diso koa nantenana amizay le raha bakeo tsisy raha heny feky zegny tsy arakaraka le eritrerety fa dia le raha niboaka zegny. Ke manakôry zegny tegna hoe 23 centimètres ave le raha koa fa hoe pecto tsy diso fagnantenana zegny. Ke maro zegny viavy akagny mieritreritry hoe anao ohatrany magnano zegny. Alondra mantsika hely lalahy ty fô karaha momba karaha zao mety mahay ty marina izy ty e. Ohatrany magnano zegny. Bon, tegna tsara fipetraka be le question. Ny valiny amaliako azy, esehivy baka. Zegny Andramo baka. Satria raha miafiny ao. Na dia hiteny za 25 izy ty, na hoe 20, anao koa tsy magnandrana zegny, tsy hainao feky. Karaha zegny fa ampamitrahagna mahita ny akiny. Ho hitanao amizay zegny hoe 23 sa firy. Regnina izy zegny. Andramana zegny feky ho an'ilay tafantatra azy. Bon, toroko koa mametraka question aminao zao. I Tsaiky Mahola malaza. Tsara bika tsara forme. Zahay zegny faninao zahay lehilahy jiaby tegna marigny. Zahay zegny magnano sarisary miteniteny anao amin'ny commentaire faninao zahay jiaby fa hypocrite le olo tsy faninao. Bon, zahay zegny mbo anisan'ny olo tia. Ke karakôry zegny atsika fa olo samy professionnel ty fa tonga dia tsika mihitsy zegny miaraka. Hoe atsika magnano tokantrano e. Satria zay mihitsy zegny isaka atsika miposte sary hoe anareo tegna hoe mendriky mihitsy zegny anareo roa. Karakôry zegny zay ataoko devant public mihitsy zegny za mametraka question za midragy anao zegny hoe magneky za anao tsika tonga dia fa izay lelo. Tsy magneky moa izy samy vita. Za tsy agneky. Za tsy agneky. Tsy magneky. Satria anao zegny manambady sa tsy manambady? Za manambady.
za manambady karazany hoe tsetriky vady vita sotro fa karazany hoe za zegny managna olo tiagna magnano zegny managna olo miengagé za. Ah bon, vis-à-vis n'izay ke karakory zegny le fahitany le satria anao milaza manambady le fahitany io sipanao copainao io le zavatra jiaby misy eo amin'ny réseau mandalo regny tsisy problème na aminazy na amin'ny la famille ary surtout aminao manokagna karakory zegny fahitany la famille nao anadahinao vidéo jiaby mandalo amin'ny Facebook regny. Sarotsarotra question. Valianao fô zegny niany vadinao voalohany karakory zegny izy vis-à-vis ny zavatra misy par rapport amin'ny le raha ataonao amin'ny réseau eo amin'izay tsika miditra amin'ny famille. Raha mambavadiko malongany tsisy problème aminazy tsisy ologna aminazy feky zegny le raha tsary ny famaliny zegny feky zegny zay maloha tsary hoe tsy mambavadiko satria le raha le vadiko tsy haiko zegny hoe lasa tsy haiko zegny fampiplagnan'le raha satria za tsy olo za zegny tsy famô hoe tsy lala raiky fô zegny vadiko de tsy haiko amizay firy zegny zareo en groupe là karazany hoe za manana vady be de misy vady masay vady kely za zala films desentinao za zala mbô mipidiro amin'ny quatrième bureau agny raha vadiko fa ela zegny zao tsy hitany fisehoan'izy tsy hitany feky raha jiaby ataoko amin'ny Facebook tsy hitany satria tsy miconnecte izy tsy miconnecte izy tsy magnano tsisy dirany feky satria zegny izy managna ny maha izy azy amin'ny fiaignanazy akagny izy tsy andeha hidriky lalagna amin'ny fiaignanahy za koa tsy magnambara hoe karaha ty raha ataoko amin'ny Facebook misy olo mivolagna hoe raha fa eran'ny Madagasikara an'izao tontolo zao zao tsy mahita hatreto mbola lesy nagnanaovako azy vadiko mbola tsary mivolagna taminahy hoe ity raha hitako mandalo akagny ino raha karaha ty hatreto maloha mbola tsisy fô za ndraiky efa niomagna question andeha maliako azy tsy un jour hoe hitany hoe raha nataoko tamin'ny Facebook hitany za amin'izay mamaly azy efa nomaniko mihitsy question hoe zao antony nagnanaovako azy ary asa afaka ambaranao olo mijery atsika zegny le antony andeha malianao zay question zay raha ohatra un jour zegny mipetraka le raha ny antony amaliako azy malongna izy fantatran'olo koa hoe za manambady olo plus lasike za izy nalaza be takao igny de karazany hoe izy ka zegny manambady agny izy manambady donc samba izy zegny miengagé za izy miantoko za magnindra raha jiaby le ataoko izy de izy ka zegny mivady manjanona akagny izy moa fa mandeha 7 ans iarahanay roa donc za am'zegny tsy mboany zegny za mifanerasera amin'olo minamagna amin'olo mandehandeha magnino zegny tsy mety aminazy halany tiany za zegny mipetraka an-tragno manokana koa fa za de mizaha télé magnino ora bakany anao mipetraka manokana zegny lasa cerveau-nao mijabadidina mivaralila maro ndraiky mety raha mety atao hoe karaha zao agnanaovana hoe fialamboly ino fô izy malôha izy tiako na izy vadinao malôha izy tiako tsisy dirany hoe intérêt zegny arako taminazy fô izy zegny za zegny tegna hoe tafidriky lôva aminazy zegny za de izy zegny karazany hoe za mbola zazanazy efa béton karazany hoe za midriky hoe très sérieux zegny za amin'ilay amory ninazy ndraiky karazany hoe tsy dirany lôbako nazy zegny le raha tsy asany loha or amin'izay zegny za zegny tsy mboany za tsy afaka magninonino za chérini de za zegny efa karazany hoe igny feky zegny nagnanaovako plaisir zegny le Facebook ty zegny hoe nagnano seksy karan'igny satria zegny matetika za taloha zegny masakisaky magnano les ondes bizarres zegny za taloha resaka momba lely taloha mbola tsy nampalaza za zegny le raha fa depuis za nagnano le DPS igny zegny tegna hoe nampalaza za ya de lasa zegny nitohiziko zegny le raha nitohiziko fô ny aminahy za tsisy hoe mivarotegna mitady lalako ao na karazany hoe plaisir anazy zegny le raha hoe fafinaretana anahy tiako mihitsy zegny le mahita hoe le olo maro magnaraka za le olo mimoe mikritiky igny zegny le mety aminahy fô izy zegny tsisy ologna amin'ny raha miseko ary tsy hisandrana mihitsy zegny hoe avy amin'ny ampisaraka za ndraiky olo miaraka aminahy tsy ho hisandrana mihitsy zegny tsy hisandrana satria izy mahay za tsy viavy maditry za tsy olo mandeha boaty za tsy olo mandeha karaha zao mety Madagasikara fa ataoko za zegny tegna hoe libre magnano izy za ty fa rehefa ivelany zegny zaho fermé za fanotragna appartement zao complet raha jiaby fermé ao za frigidaire finoana raha ino tsisy afaka andeha agninognino ila za misony amin'izay bôka za mipetraka manokana anao vola efa tsy hitanao problème vola fitiavagna amin'izay anao magnano tsao takatra anao tsy libre zegny anao am'le raha tsao ialana anao am'le misaigny karaha le zegny hoe
Facebook zegny nampiseho natao hoe anniversaire anazy zegny Facebook le mibognibogna agnaty natao igny anniversaire anazy. Mazava. Question raiky mbola tsisy valiny. Le ato amin'ny côté ny famille amizay. Karakory zegny le fahitan'ny famille-nao, zay zavatra ataonao ohatran'izay. Izy baka ny amin'ny raha magnan'igny tsy dia maro olo mankasitraka raha karahan'igny amin'olo maventy. Fô ny aminazy zegny tsy olo noko tena ankoatran'ny mama. Mamako redal olo noko tena. Donc mamako magnaraka za Facebook. Mamako mikoragna amina par jour appel vidéo. Mamako zegny olo za zegny tsy à l'aise raha tsy maregny feon'ny mamako agnatin'ny andro araiky. Ary mamako tsy à l'aise raha tsy magnano appel amina agnatin'ny andro araiky. Donc mikoragna par vidéo, hitan'ny mamako tsy mamako amiko, hitan'ny mamako raha jiaby mandalo hitany. Fa izy tsisy ologna aminazy, tsisy problème aminazy, ka tsy tamin'ny andro araiky ny-compte-na nivonina te igny, le za nandindy igny, igny fa mivolagna hoe anao za mandindy karaha igny ake. Fô raha hoe naboaka agnaty DPS na Facebook agnany, tsisy problème amin'ny mamako. Misy olo mihitsy magnantso azy hoe manakôry zanakanao zazy karaha zao magnano zegny ao, izy mamako hoe tsy izy araiky olo magnano raha karaha igny agnaty Facebook, misy girigraviny mihitsy ny ataon'olo. Donc izy tsy ankilana, izy tsy ankilana la famille, izy araiky tragno araiky akagny, ka fa hitany hoe mamisy tokikazo satria moa za olo manana problème nakera, za olo tsy dia misy problème araka fahasalamagna, dia ka fa raha tiako atao zegny za tsy dia tsara volagniny be amin'igny. Ka fa le raha ataoko igny zegny tsy dia, ka fa igny tiako ambilaza reraka za vola amin'igny fa za tsy dia le volombolaniny siasiagny zegny tsy dia mety amin'ny santé-na. Dia mamako amin'izay zegny tsisy olona na mamako tsy menitra na mamako tsisy ino aby, tsisy problème aby mamako. Raha magnano tsisy olona feky mamako. Fa mamako ndraiky navolagna za hoe ajanao na manomboko niany, nianiky niany za mijano. Satria izy olo arako teny, satria izy mama. Fô ankoatran'ny baban'olo jiaby na ino na mbola dadoko ary nivolagna za, mbola tsy raha rahiko fô. Tsy hoe za mifiragna anazy fô izy zegny mondin-jare taloha tagny tsy amondiny amin'ny zazava izy amin'izao fotoana. Génération any amin'izao zegny fa tsy karaha zare taloha takagny. Dia karaha zao koa. Satria baka ny raha zegny raha ataontsika olo agnaty Facebook akao, saky hitovitovy hely. Ya, mitovitovy. Dia samy mikoragna resaka vetabeta zegny tsy koa resaka mampalahelo. Tsy vetabeta izy fa resaka direct, resaka raha manjary, raha tian'olo jiaby izy io fa tsy hoe zegny. Bon, tohiza question. Bon. Dia za amin'izay manontany anao, satria baka ny anao teny volagna za hoe manambady karakory hoe vadinao mahita le raha. Dia apodiko aminao koa question zegny hoe amin'ny raha ataonao satria anao lalahy, manakôry ka zegny le hoe raha vadinao miaraka aminao mety le raha ataonao. Za matoky donc vadinao donc mety tsy misengy na misy milliardaire vola be mikatikaty mandregny azy, izy mety tsy misengy satria raha anao mihitsy zegny le mpampianatra zegny anao hoe mahay raha jiaby zegny. Raha jiaby zegny hainao sintsy. Raha jiaby tianay viavy zegny masatisfezay viavy raha ilainay jiaby ankoatra donc vola feky donc zegny donc nimany fa hainao sintsy raha jiaby zegny. Donc izy ka za malôha vadinao za tsy misengy e. Za tsy misengy satria raha tiako hainao dia za tsy misengy. Ke zegny amizay hoe karakory zegny le vadinao miaraka aminao mahita izy hoe tsisy olona aminazy, tsy problème aminazy. Sa hoe amin'ny fogna zegny anao mahavita raha karaha igny anao mihoatahoatra fa rehefa hoe an-tragno anao ambony fandriagna malemilemy kliklentsika anao feky matetika raha magnano raha fisy. Azonao olo le mahego vava be igny nefa tsisy raha vita zegny. Magnano izy lelilely, magnano nefa zegny tsisy raha vita rehefa ambony fandriagna. Donc magnano indraiky indroa telo izy efa latsaka ninazy. Fa vita raha magnano zegny. Ke manakôry zegny anao koa zegny am'le fomba hoe fagnabenao karakory zegny. Bon aizanay izy baka hoe toa zay hitrika zay jour akagny. Satria baka zay ty baka rehefa tsy vola tadiavinay fa le mahasatisfezay fa baka raha tadiavinay amin'izao fotoana. Bon. Tsara be le question. Voalohany za zegny mbola tsy manambady fa manana sipa. Satria zegny hoe lazaigny vady zegny efa vita soratra zegny na hoe vita fomba. Manana sipa. Ary tegna hoe sipa permanente mihitsy. Za tsy dia misengy loatra. Fô za ndraiky edy viavy izy koa fa azoko. Mahay mitantara fô. Mahay mitantara fô satria haiko zegny raha anao zao zegny hoe somaiky anao. Tegna tsy maintsy mizoir ataoko hoe 3 fois 4 fois ranoponao mandeha. Tsy avela. Ary za raha tegna mampalahelo za miaraka amina viavy vangoako tsy satisfaite. Asa azonao hoe za zegny miaraka amina viavy izy zegny tsy afapo. Tiako zegny izy toragna tsy haiko na minono na minino soma fo eo ambony fandriagna eo agnatin'ny tsy haiko hoe après 30 minutes na 45 minutes koa izy mahavita mivadidraha.
Igny zegny hoe tegna hoe afa-po mihitsy za hoe tegna za marigny na za tsapaiky magnan'igny ohatra za sa tsy za za hoe za ko amin'izay mama mivotra aketo igny zegny tegna hoe mahafaly za zegny za fonandreny. Mbô nivaly ny question-nao zegny za tsy mampirafy volaniko satria za zegny tsy mahavita hoe le raha atao tsara be magnano zegny satria resaka lelo organisé mihitsy le izy proposegny zegny plan jiaby mila petrapetraka nefa igny tsy vita amin'olo maro. Zay amin'izay zegny za marina vady araiky ameziko fahafaham-po izy karaha zegny fa izy tsisy problème aminazy ndraiky raha ataoko satria za zegny amin'ny Facebook zegny karaha magnandregny ndraikindraiky zegny mahafa sipa iarahako malaka sary eto hafa aketo fa nivadiko aminazy zegny ray ihany asa mazava. Mazava. Anao zegny rehefa mahita lehilahy tianao zegny mahavita magnano premier pas zegny anao hoe hoaniko lehilahy ty fa bogosy na hoe metimety aminahy dia hoaniko izy ty. Vitanao zegny magnano premier pas amin'ny lehilahy tianao. I raha zegny ndraiky malongany valianao zegny niany zegny ndraiky malonga mbola tsy avy ataoko e. Agnano premier pas agnanako koa mijanjenginy mizisa anao manjenginy na hoe tsy tonga dia hoe lehilahy ty anao tiako alohatsika hiaraka na tsy magnano zegny fa anao zegny mba mandalondalo alohanazy na hoe mba misy ignaly azy magnano pied maso kely ohatrany hoe ohatran'izao mahita izy mandalondalo. I raha zegny ndraiky mety le fotoana angamba za nandeha salle de sport angamba zay dia satria zegny za manko tsy dia antozona fitiavana za tsy ambin'ny fitiavana za matetiky voadona fa saky fa miaraka aminao dia voadona foagna dia za zegny kafa miaraka amin'olo araiky zegny za zegny matetiky tsary lalahy zegny magname vola za miantoko za matetiky hoe mifagnampy foagna zegny zahay dia après magnano igny zegny après za fa matoky izy dia ke vola zegny irana aminahy dia za zegny efa niteny mamako za hoe anao amin'ny taoninao ke i anao kadalena lalahy foagna lalahy magname ardisegninao anao io mba volianao magnano toetra karaha io fô miaraha amin'olo anao mba hoe za malalagna fitiavana za tsy mahay raha karahan'zegny za tsy mahay za moa tratra ny déception za nisaraka tamin'ny copain-na dia za nandeha salle de sport dia tegna misy lalahy tiako zegny tô fa sarotra aminahy ndraiky volagna hoe anjenganao tiako za moa ko hoe za olo tsy sexy lalahy tsy tetry marina tsy mahita za dia moa za olo raha masintogny lalahy mihitsy zegny ataoko hoe za enao marigny raha zegny azo mamono za mizaha io mety efa tiako ragna aminazy fa tsy sa za baka tsy dia zay olo fa masaky manjengny za ty baka za ty olo miavo ave regaranazy ka fa olo raha za amin'olo le zatra za fa za karaha hoe viavy ty zao fô raha olo tsy zatra za magnano za hoe masiaka viavy ty atahoran'olo dia mizahazaha fô izy fa za ndraiky mizahazaha azy ka za dia fa ka nitapirepite hitako izy tagnaty numéro anahy fa tsy sakiny dia izy niboaka dia narako ataoko ngamba raha narako izy dia izy narako amin'izay izy namiako izy numéro anahy dia nagnantso dia narako nandeha nandry taminahy tagny raiky tokomba ie fa raha nita teny juste hoe za zegny hoe tamin'ny lalahy mihitsy petrako tamin'izay hoe namango izy foagna za dia efa tsy niraha io koa izy fin de compte zegny anao zegny mahasaky magnano premier pas fa tsy atao direct be zegny le tsy ataoko hoe fa za fa zegny misy hoe matopoko anao mizahazaha dikan'izegny fangalakalitry ake fa tsy aby ndraiky anao tsy mizahaza anao tsy kiry karaha anao zay ndraiky tsy olagna e tsy problème aminazy zegny izy hitako hoe tsy sahany zegny agnaton'ny za tsy sahany fô hitako masonazy mirivorivogna aminaha dia igny amin'izay taoko aroa lalahy nataoko zegny angamba aroa dia araiky lalahy malazalaza tamin'ny mayotte zay izy matetika izy koa ndraiky micommenté sarina za exinao satria izy moa bogosy sady en forme izy tegna hoe en forme izy milaza 31 ans za miboaka za magnanio andalo amin'ny taxi hely izy nitsaiko izy nangataka numéro-na oza tamin'ny camarade vangoako lalahy ty eo za sérieux vangoako lalahy ty eo za dia izy avy te za ko fa name numéro andeha hoandra aminandro za satria manko za trano taloha taminah malalaka koa za libre le raha ataoko tsisy iny dia numéro nandeha nandro tao dia vitan'io foagna nitsabozy fa za ko za te tamana nipote manaka jusque nipetraka take zao tsy izy plana za koa moa tsy ela be ta Madagasikara tamin'izay dia za tonga dia niala ta Madagasikara rehefa tonga tagny ivelany amin'izay za dia izy angaty fanodra aminahy oka za zegny tsy fitiavina loatra niarako taminazy izy dia hoe tangalako ny mamenah fa zegny za tsy tiaraka aminazy eo izy nagnano tegna tamin'ilay raha nasiro zegny tegna izy ndraiky aloha nasiro fa le voalohany nazy nivangivanga koa mampatanjaka tsisy raha pare tsy afa-po malemilemy na izy vagna aminahy hoe zaho izy tsy ary nihinam-po zegny fa izy hatramin'izay niaiko izy raha tsy samboko taminao azalahy za firy taona za taminazy anao za 25 ans
Tara anao zegny io za taminao. Oi montara. 25 ans mbola tsara Mihinam-po za taminazy. tegna miramy marigny. Tegna mirama Tara. feky lahako tamin'ny vatana Mety génération mbola anazy. fahantiky tagny. Couleur-anazy zany hoe zaran'ny lalahy tiako couleur-anazy. Fa rehefa tam'ilay fandehany zegny hoe monja tsy satisfait feky za dia tsy raha iny feky tsy satisfait zegny za tam'ilay raha. Mbola vis-à-vis zay zegny voalin'le raha zegny tonga dia hoe misy question mitsiro kely agnatiny ao dia après anao mametraka question dia farana antsika le izy. Dikan'izay zegny anao zegny aiza tianao zegny misy lehilahy zegny tsy beau gosse tsisy mba izy tegna hoe mahavita misaoma anao ndraiky lehilahy zegny tegna hoe beau gosse izy fa ohatran'le nahazo anao zegny question valiny araiky fa hoe aiza ny tianao am'zay. Za maloha za tsy dia tia lehilahy beau gosse. Matetika lehilahy ratsiratsy igny izy igny mila mahay misaoma sady tsy mahiry-kivikivy izy mihinam-poko mihinan-kinana vatananao. Fa lehilahy beau gosse igny karaha mitsikitsiky tsy hainao maditritrin-draha tsy hainao la zegny atiavako lalahy tegna tiako lalahy joby. Zegny lalahy tegna tiako. Tsisy taritra. Lalahy joby tegna tiako satria lalahy joby vraiment ka lalahy joby mahazon-draha koa anao tegna tafagnantso Zagnahary anao. Misy fa Zagnahary razana jiaby. Tafagnantso razana feky zegny anao hoe raha marina raha ty. Raha magnano zegny. Zay matetika za mampitombona za miaraka misaraka amina lalahy araiky le saoma matetika mangoma za. Bon tsy beau gosse teny mihitsy. Tsy beau gosse teny fa le saoma anazy mihitsy zegny. Satria za zegny tegna tiako zegny fiainana lalahy mihinam-poro tiako. Ary za tsy lalahy mihinan-kinam-poro mileladelatra karaha mihinam-bary fa tsy tiako fa tegna hoe misy code mihitsy zegny hoe indesiny mihinana le raha. Clito zegny mila mbola leladelatra tsara. Bon. Donc zegny lehilahy mahay misaoma tegna tianao. Tegna tiako lalahy mahay misaoma, lalahy mahay mihinam-pory. Za ndraiky tsy dia madigny lela za tsy madigny lela. Tsy dia lalina loatra zegny lava teo. Anao tegna tia lela anao. Za karaha zany hoe za kafa voy ndraiky za zegny fa ça va. Tsy tiako zegny hoe lilegny za niany, lilegny za hariva, lilegny za maraigny, lilegny forona mafana marary edy. Sérieux marary. Tiako le za lilegny une fois niany mia dia amena élan 2 jours hely za. Malakay. Ya, igny za malaky. Fa raha lilenao za isan'andro, lasa anahy igny na tsy misôkatra. Tsy misôkatra feky zegny na. Hoe misy lalaka tia magnano ohatranao hoe zao mivolagna hoe hoe tianao manandefa hoe 3 fois za tsy azonao am'zay za. Indraiky fô na mandeha dia fa fampy za zay. Ka ataonao zegny za maty eky za satria za tsy dia be rano nengy ka za maty za mekimeky egny na tsy vita tsy possible efa tsy alejano feky le resaka fa tsy possible le zegny za zegny alefa niany ninao amena 2 jours hely zegny za zegny mampandeha fô ka le hoe alefa niany alefa maraigny maty za mety à l'hôpital za direct mamantana za sérieux tsy pare zegny za tsy dia be rano nengy za tsy dia be rano mizizy zegny za tsy dia be rano na mandeha zegny tsy mandeha nifandriagna fô igny karaha hoe regninao nisy raha nandeha tako hoe fa za tsy dia be rano pour regny za tsy dia be zegny za. Fa za ndraiky tia lalahy mahay milely zaho fô le lalahy efa midresse be igny atsidiky marigny igny satria kafa na ela loatra bakeo 1 heure de temps zegny ilely fogna mafana forona tsy pare mafana forona mbô minimum zegny 20 minutes 30 minutes karaha igny mbô milely igny mbô tsara igny fô tsy zegny fô fa karaha raha olo ninam-bolanao igny za ke amezanao mamy za tsy mipody aminao igny sérieux zegny tsy mipody za raha magnano zegny dia izy moa zegny satria anao koa tia mivolagna hoe mahay mihinam-pory zegny izy ka mivolagna lelanao lava be azonao ke mbô hainao mampiasa lelanao lava be i tegna mahay mihinam-pory marina anao i valy ataovako raha edy fa za ty eky lalahy mahay mihinam-pory zegny za mizaha tarehinao fô fa haiko hoe anao mahay mihinana apotika aminao zegny hoe mizaha tarehinao zegny anao karakory fahitanao azy mahay sa tsy mahay za maloha mbola point d'interrogation valika aminao izy za zegny izy koa hinam-pory tegna haiko tegna le mileladelatra igny mihitsy tsy juste fihinanam-pory moa koa zaveko aminao zegny hoe tsy karaha ohatra zaza mihinana manga masaka tonga dia mankafeno vava tsy agny ary anao zegny mihinam-pory tsy amin'ny vavany be maventy be hoaninao izy misy maventy vavanzy hoe tsy eo amin'ny maventy zegny hoe misy maventy tsy haiko misy tsy maventy fa tsy eo mihitsy zegny ninaovanao azy fa lelanao zegny mila mitekitry 2 cm amin'ny lelanao io amin'ny clito io eo izy tsy miala agnatin'ny 8 minutes 10 minutes io hitsehinao amin'io lelanao ohatra zao hitsehinao andaso hitsehinao eo amin'izay lelanao io mijaragna raha niporinao io tsy tagna eo kamana zegny toerana naninazy na tsy mandeha za tonga dia tsy excité za tsy kamana zegny finananao foko za tsy excité bon vis-à-vis le raha hita eo baka satria haiko ndraiky anao zegny hoe nonoko forinao anao tsy excité satria za zegny efa nisy viavy torana amin'olo foro fô torana
torna no foro hoe mipetraka hoe mikapakapay tsisy aretim-po fa tegna hoe excité loatra izy torana mipetraka hoe karakaregny zay no tadiavagna raha hafa izy karaha zegny tsy voatery zegny satria point d'excité-n'olo na viavy surtout tsy tany araiky bon kiteko eto izy tsy eo mitady tany hafa hitako zegny amy clitonao mihitsy zegny anaovako le lela lava be anao zegny tsy tetra mbola mikitikitiky telefôna mbola mamono moko tsy eto zay volaniko mijotsojotso koa za karaha zegny koa tsy hitako hoe tsy ambelako mitorika anao tsy haiko hoe ranoporonao mijaragna ohatra zay efa za mijanona izy ma tegna misy maro ranopory mitsiriky satria za mahita vidéonao le mitsiriky manao karaha ranona robinet tegna misy ranoporona viavy ma mitsiriky karaha igny tegna misy ya femme fontaine lazagna regny izy koa tegna mahazo femme fontaine zegny milely zegny izy na mahazo ndraiky fa tegna voasomanao tsara fandregna jiaby leny zay zegny femme fontaine fa misy viavy ndraiky naturellement izy tsy femme fontaine tsy be ranopory izy ohatra hoe teneninao zegny anao zegny na somaigny zegny hoe misy rano miboaka aminao na mizoira anao misy rano miboaka fa tsy maro karaha zegny igny zegny misy genre-na viavy zegny tonga de hoe be ranopory be izy misy genre-na viavy tsy de misy fa izy ndraiky satisfaite fô izy rehefa mileny satria izy koa fa mizoira zegny viavy tsy maintsy satisfaite naturel zegny viavy be naturel zegny izy hoe be ranopory tsy afaka karakaregny zegny misy traitement azo atao ndraiky raha ohatra hoe ty hora be ranopory zegny misy traitement azo atao am'zay Porque zegny mahamenamengitra tonga viavy andeha misabonao fa lafapandregny anao jiaby leniko mahamenatra tsy mahamenatra aloha zay satria izy koa amin'ny lehilahy zegny majorité ny lehilahy zegny ohatran'izay mihitsy ny tegna tiany satria manahirana ny milely viavy tsy misy ranopory zany za tsy tia lala be ranotavo za tsy tia tiako satria izy raha ilatsika koa mifengy fandregna jiaby za mandeha misasa boka ave masera tsy tiako vita toro raiky bon mandeha la douche tsy tiako le magnano zegny tsy tiako le magnano zegny asa za le tsy be ranopory donc tsy tiavako azy tsy tiako le magnano zegny de misy olo ka misy olo miaraka aminahy mitretre mivolagna hoe anao zare mijaly mihitsy zay mitady lelantinginao tsy bahitanao izy zegny hoe fikarazany hoe misy efa naturel zegny tegna hoe misy maro fa viavy lelantingy magnano zany bokany hoe nina hely tegna hoe maro olala miaraka aminahy mitretre mihitsy hoe tsy hitandre lelantinginazy ka zay misy tegna misy mariny hoe viavy zegny izy io zegny lelantingy vaky mitsangana boka raha tsisy vaky mandrirana tsy vaky mandrirana ka raha minday vaky mitsangana ohatra zao misasa zegny molotro ny raha igny manakotro lelany ohatra zao tafiditry latsaka agnatiny zegny io lelany kely karaha vatasagna latsaka tafiditry agnatiny fa misy sasany zegny tonga de hoe mipoitra velany ety mihitsy anao koa fa manangotro zegny ambany ty baltazara tonga de hoe aminazy fa misy sasany tegna hoe mila savenao zegny hoe ary isavenao zegny hely zay agnatiny ao zay karaha zegny ary presque magnandregny zegny tsaratsara aminazy zegny toy zay lefa tegna toy zay lefa tegna mivelatra be ohatra zao anao zegny tegna hoe fa nazy zegny ninao ty tegna raha tegna magnano zegny mariny somary hely ary mety tsy ninao mariny le vidéo igny raha zegny ilelantingy igny navinty karaha sahafa nagnepakepaka igny tsy mitovy lelantinginahy na ninazy zegny zany mitsikonga ninahy tsy hita ave foko be fatela nabaty fa mbola tinginao hely ke ino ndraiky itovisany tingna amin'ny vidéo mivelatra be magnano igny tsy tinginazy ave ninahy tsy menty na raha karakarako raha momba fo zegny anao ka miditra aminao misambagna produit fanasagna fo zegny aminao na mandeha 5 millions sako za hitanao ka fa viseky magnostry produit magnano poudre raha jiaby zegny ka antsimpogo zegny raha bena fo zegny tsisy aminahy saky magnano pariage zegny amizay misy lalahy amizay nandeha nandry taminahy tao tegna mamy tinginao izy taminahy nasana tely tsy nasana tely fa mamy zegny fognao izy tsy bon zegny tapo mihitsy zany volagnaga hoe anao mankalefaka zaho za taminazy sa mitady raha ambona sady tegna mamy tinginao mamy fognao izy taminahy gaga amizay zegny za hoe hita anaovan'le fognao mamy nefa raha tsisy bonbon tsisy nino tsisy antely nefa fognao ny mamy mety hoe satria za moa makarakara vatagna za donc karazana raha magnano zegny ary za misy lalahy mihitsy mangataka hoe amezanao mihinagna fognao fogna za de na tsy milelanao maro mihitsy lalahy midemande raha karaha zegny aminahy juste mihinagna fognao fa zare de zare tsy manana rapport aminahy amieko mihitsy ka satria raha tiako monko hoanigny foro izy za fa mandry edy zagnanaovagnazy bon igny niresadresaka niarahana amin'ny kapitaine ndraiky tsaiky mahola sotra betsaka atsika nagnaraka hatrany farany de eto amizay atsika hanome ino zegny hafatra atsika ho an'ny mpankafitsika de anao zegny maneho resaka voalohany de après za de ino hafatra
alefanao ampankafinao mpagnaraka anao fa maro be ao zay. Afatra na malonga zao satria maro be zegny andre koa hoe min'olo mpagnaraka za tegna hoe magnano hoe fiainako mihitsy zegny ny ao agnaty Facebook, tegna hoe fiainako mihitsy zegny, tegna hoe vie réelle na zegny ny ao, tegna hoe viavy mitady lala za, tegna viavy koetra za, tegna hoe viavy makorely za. Tegna izy mbola hoe tsy tegna fiainako ny ao agnatin'ny Facebook fa ninao karazany hoe soma génie ataoko akao magnano blagy zegny ny ataoko fa tsy tegna hoe fiainako. Hoe maro mbola makorely za koetra ve za tokoa za tsy makorely ary mbola tsary nivarotro tegnana mihitsy za. Raha misy lala tiako zegny ataoko ngambo zany agnaboaka vola aminazy hoe ino fa tsary ndraiky hoe ndeha lely hoe ohatrino fagnaragna tsy hainiko ny fiagnaragna zegny tamin'ny fiainako mety tamin'ny l'âge-na mbola tsy haiko 17 ans 15 ans tagny mety zegny taoko tsy haiko fa ka tamin'izao nanomboka hoe nahezaloza za tsara nagnanazy zegny maro mihitsy demande mandeha aminao hoe ohatrino lelanao refuseko fogna nileko fogna le hoe za tsy ndeha hivarotro zegny atao ato fô ka zany le mibongobongony magnano des pièces avec sucre ka zany hoe raha tiako zegny le raha tegna hoe tegna tiako zegny à l'aise mihitsy zegny za zegny magnano le raha de igny amin'izay zegny hoe fa tsisy dirany hoe mivarotegna makoely zao ne lalany manambady za lefaka miaraka aminao tsy voatery magnano satria tsika ao Facebook manko dia tia mitsaratsara ivelany tia mitsaratsara ôlo zegny ary za mandinika hoe mety maro amin'olo mitsara za tegna hoe makoely pro max zegny fa za tsy nisy zegny za moa efa hoe za tsy olo hitan'olo amin'ny lalagna igny ambara zegny za jamais za hitan'olo hoe manokana andeha ambara ke mamo de misy olo fa direct aminaha de izy moa zegny le tia moa afaka magnaraka le tsy tia tsika tsy forcer hoe olo tsy tia tsika andeha agnaraka atsika ohatra raha magnano zegny amin'ny hoe resaka hoe lely momba raha magnano zegny tsy hitako zegny ino ny olona amin'izegny satria maro be zegny ny olo tsy mahay raha maro hoe na viavy na lahy tsy mahay milely zegny aminahy maro raha zegny tegna hoe maro mihitsy fô iverinjare hoe milely zegny hoe atsofotra koa ninao mivelatra ninao iverinjare karazana raha magnano zegny fa zegny milely fa kazy hoe maro be zegny hoe tiny raha mety atao ary tiny mety atao atamana vadinao ary anao ka olo tsy mahay milely nao ratsiratsy na raha nininao lalàna ninay viavy miboaka ivelana agny izy mahita le tsaratsara izy milamindamina makarakara tegna madidio mais milely izy magnino anao fa ariany vadinao edy anao donc kakazana raha magnano zegny ya sorantsika de afatra na manokagna amizay ninazy zegny en général zegny resaka éducation sexuelle resaka fampianaragna zegny ranoray agnatiny satria io zegny atsika zegny be resaka be zegny surtout amin'ny commentaire hoe tsika gasy karaha zao fa sexologiquement zegny le raha zegny azo ampianaragna ary majoritény zaza 13 ans 70% ny zaza 13 ans amitsika gasy efa magnano firaisagna rano nefa tsisy miresaka tsony zegny mahakasiky io firaisagna io na hiconte cycle menstruel ary tsy hain'olo sasany hoe atao kory amin'ny fotoagnana makory milely habevoka amin'ny fotoagna makory milely tsy mahabevoka maro tsy mahay zegny ka zay mahatonga za mampianatra miezaka zegny mampafantatra fa za zegny olo direct be rehefa milely amina milely philosophiquement zegny tout est prononçable tout est explicable donc zegny izy koa raha mahakasiky lely zay aza fenigny ary anao zegny raha miteraka ampafantaro zanakanao zegny ny zavatra tokony ho fantany anao zegny viavy zanakanao viavy ny ampafantaro bon koa fa fotoagna karaha zao zavatra ataovy zanako zao igny zegny zaza tsy manao atao fahatany koa tsy zegny tsara ambaranao azy mihitsy zegny mahakasiky sexe zany izy manao atao fahatany agny izy miaraka amin'olo ndraiky izy bevoka tapaka io aveniranazy karaha zay de misaotra tsika jiaby nagnaraka hatrany farany misaotra tsy haiko mahola Morgan merci